Экии, дуңмам, бээр оруп, мени дыңнам. Эпчоксунуп, хая көрбейн, бээр келем. Ээ көрнүп, чагыг-сөзүм сеңээ сөглеп, эде-хере тыртынзын дээн бодалым-дыр. Чуртталганы оюнчук деп чиик бодап, шуудавайн чорууруңну эскерген мен. Болур-болбас эжиң-өөрүң көвейинден бодуң безин сузуң хадып түрей бердиң. Эвээш-биче акшаңны сен апканың-даа, эргиниңни ажа халааш, олчаан чидип, ажы-төлүң уттупкаштың, бажың савап, ажыг сугнуң кулу болуп чоруй баар сен. Каткы хөглүг кудумчуда эдержикпейн, кажан-даа акшаң төнмес кылдыр чаңнап, арны-бажың таныттынмас карааң кеткен, ажыг суг дээш бодуң билбес шошкуптар сен. Авам меңээ чаагай чемни садып бээр деп, ажы-төлүң бажыңында аштап турар. Эргижиреп, када берген хлевин туткан, элең-тендиң караа кылган олурлар боор. Салаалары, ээжектери орлуп калган, самдараарган идик-хевин хир-чам дуглаан, чаактары хорлай берген сени манап, чаагай чемни идегелдиг манап турар. А сен көңгүс тоор хире чүвең-даа чок. Ажы-төлүң карактарын кылайтыр-ла, коолада хевиртип каан ажыг сугну колдуктапкан, хүлүмзүрүп чанып кээр сен. Аштап-суксаан бичии чаштар тура халчып: «Авай, чүнү садып алдың, кайам?» – дижип, орлур четкен сууңгаңны бакылап-ла, ону чошкуп үженирге чүү-даа чок боор. Чөгел төнмес, могавас-даа, шылавас-даа, чөлдүрээттир ижип алган эжиң-өөрүң. Аажок эки эживиске ынак бис деп, алгы-кышкы, каткы-итки сени алгаар. Элээн үе эрткен соонда ында-мында элең-энчип ушкан турган хамык улус ажы-төлдү бодавайн медерел чок, алгы-кышкы амырап-ла турарлар-дыр. Ажы-төлүң адазы-даа сенден чоруп, алган эштиг өске өгде дыжын харап, олар-ла аштаан хевээр удуп калыр. Оглун-кызын сагынмайн-даа чыдарлар-дыр. Билип көрем, чежеге дээр мынчаар чурттап, бичии акшаң төндүр ижип чурттап бээр сен. Эртен-даарта акшаң дөмей төнүп калыр. Эжиң-өөрүң сени каггаш чоруй баарлар. Ам бо дораан туруп келгеш, көрүнчүкке арны-бажың катап-катап топтап көрем. Шырайыңда чеже-чеже хээлер тыптып, шылагзыдып, назыныңны кызырган. Бажыңыңга чааскаан оргаш, боданып көр. Бажың дырап, эде-хере шүгдүнүп көр. Ажы-төлүң эртен-даарта чуртталгазын авазы сен холга тудуп, каастап көр. Идик-хевин аштап чуггаш базып бергеш, ишти-хырнын, сеткил-хөңнүн чемгерип көр. Бажыңыңны аштап чуггаш артыжааштың, байлак чаагай чуртталганы эгелевит.